Let's start this Niche. And this video is talking about the news of websites and Nature. はい、こちらのビデオは、英国の科学雑誌 Nature のウェブサイトのニュースをできるだけわかりやすく解説していこうというものです。And today's theme is Researchers push for personalized tumor vaccines. 研究者は抗がん剤の個別化を進める。個別化、なかなかいい言葉が思いつかなかったですけど、言うてみたら、今ちょっと流行ってるかなどうかなオーダーメイド医療ってやつですね。一人一人に合った薬を処方すると。いやー、素晴らしいですよね。一人一人に効く薬っていうのが出てきたら、それは素晴らしい。ただまあね、いい話なら当然裏があるっていうことで、まあ今回もその例に漏れません。Okay, first I speak in English and second in Japanese with slide. 最初は英語で、その後スライドも使いながらババッとやっていきたいと思います。And first in English time. Okay, let's go. It is a big dream.Thinking about the patient and the body, or their decision and their disease type, or others. Thinking about the situation and give them to personalize the drug to someone. And this time as the cancer vaccine. This is the medical dream, and now it is in a front, not in a dream. But the only last problem is whether the pharmaceutical makers can chase and follow the speed.Can speed up or scale up the speed of developing this type of vaccine. And this time the cancer conference in America, the researchers announced that it is very important thing for personalizing the vaccine for the cancer is very big thing for advancing the curing of cancer, and they are very expected to and their drug will help the scale up and level up of curing the cancer. But some researchers worry that this big expectation will cause some problems because there are some hurdles for they have to overcome. The vaccine for the cancer is in basic. It is not difficult law. No, not a difficult way. Okay. And the protein and the cancer cell has some opposite moving in the body. So, if someone can find that cancer, and if someone kill the immune cells to that opposition, the immune cell will attack that cancer cell
and kill them. The thing tells the immune cell to that opposition, to that strange thing, as the vaccine. That role is vaccine. And now the researchers have already achieved that they have triggered the immune system moving by using this personalized vaccine as a type of melanoma. And that is a type of tumor of cancer. Of course, that infection is not perfect, but in the end of 2015, civil pharmaceutical company raised their hands that they will do in this research and that they will do in this field. And many researching institutes also researching about this vaccine, but the big neck is in there. The time for developing. All of the researching team cost about several months for developing the personalized drug, and they can raise about 6 or 7 patients. They can at the same time. So there is a problem that the cancer will become more bigger, and the patient's needs will needs will increase, and they can't follow up their needs. Maybe that is a big problem. So the some researcher says not only in the vaccine, but using other way is maybe a best way, and not the best way, but better way for curing this type of disease. はい。では日本語でいきましょう。はい。一人一人の患者に合わせて、抗がん剤をワクチンって言ってましたけど、バセインって言ってました。抗がん剤ですね、日本語で言うたら。でこれを投与するなんていうのは、それは医学の夢なわけです。で、そんな夢のような話が現実になりつつある。ただ問題があります。この需要に、もしこれが実用化されたとき、その需要に薬品会社がついていけるのか。これが一つの問題になってくるでしょう。さて、その内容を見ていきましょう。先日の学会発表の中で、アメリカで行われた学会発表の中で、研究者たちは、このオーダーメイド医療と言われるがん、治療が、がん治療の中で非常に重要になってくると考えていると。そして、それの期待は非常に高いということを話しています。ただ、その期待が高すぎることによって、期待外れになってしまう可能性もあるのではないか。そう心配する向きもあります。さて、このがんワクチン、どんなことをするのか。大して難しいことをしているわけではありません。簡単な話です。がん細胞、これのタンパク質というのは、普通とちょっと違った振る舞いをします。普通とちょっと違った物質を出すわけですね。で、これを、例えばワクチンであったりとか、免疫細胞に発見させることによって、免疫システムが
活動して、そしてそのがんを破壊する。そしてこの免疫システムに気づかせるために、その物質を検出する。そしてそれを免疫システムに伝えるという役割をやろうというのが、がん細胞のワクチン。これの役割になるわけです。昨年、すでに研究者たち、3人の患者に対して、メラノーマという病気の、患者なんですけども、これに対してワクチンを投与して、ある一定の結果を出すことに成功しました。つまり、免疫細胞を働かせることに成功したわけです。まあ、まだその効果は十分ではないというところだったんですけれども、すでに2015年の終わりまでに複数の会社がこの業界への参入を表明しております。どんどん開発が進んでくるわけですね。そしてまた、複数の研究機関においても、このワクチンに関する、抗がん剤に関する研究が進んでいます。が、その最大の問題は制作速度です。オーダーメイドですから、当然ね、その患者の状況をいろいろと分析してんで、それに合った薬はどんなものかということをいちいち考えて、その薬を作らなければいけないわけです。当たり前ですけど。となりますと、現状、どの研究チームでも大体数ヶ月、大体2、3ヶ月はかかってくるということになりまして、そうなるとどうなるかと言いますと、例えば病気が進行しすぎて、場合によってはそのまま薬を待つ間にお亡くなりになっているというパターンがあったり、もしくはワクチンを欲しい言うてる人がどんどん増えた挙句にその人数に追いつけなくなったりする可能性があるというわけです。現在すでにある研究チームでは一度に6人のワクチンを製作することができているということですけれども、当然6人で済むわけがありません。今回開発されているメラノーマというタイプの病気の患者さんですけれども、毎年数千人は普通に出てくるよねということがアメリカの推計で言われておりまして、数千人がどうのこうの言うてんのに、たった6人がよと。一度に進めるのがたった6人で、それが数ヶ月かかるって言ったら、何人できますかね。20人笑わせますね。全然間に合いませんね、そんなんじゃね。というわけで、その辺の技術の問題が大きな問題であるということです。で、先日の学会である研究者が言うていたことには、もちろん他の方法も決定打ではないけれども、例えば、その進行を遅らせることができたり、もしくは、がんの腫瘍の肥大を止めたりすることができたり、腫瘍のがん化を止めることができたり、そういうことは当然できるんだと。別にこの、いわゆる抗がんワクチンというのが、唯一の手であって最強の手というわけではない。だからこそ、他の治療法とうまいこと組み合わせて治療を行っていくというのが、現実的な妥協点になっていくのではないかということです。なんでもね、一本に頼ったらダメですよね。あれこれいろんなのを組み合わせてこそ、いい医療ができると、そういう話でした。はい、This is a consultation URL、参考 URL になります。And this video is by MASAHIRO UMEMURA. Thank you very much for listening. Goodbye.